Nyo tigo ko. Ayak ko doh. Hah? Jawi? Iyolah, nyo kan, barang tu kan. Onde, sabanyak ah, jawi lah. Kok dijua bisa jadi pitih yo. Diimbau kok mano urang. Buset ni. Ini lah busuk tu. Cirik banyak lah. Ada pendekil. Tutut, tutut, tutut. Eh, baa sinyal ko. Nah, Madam. Eh, ndak bisa dek caro tu. Hah. Eh, ndak dulu. Wah, sinyalnyo ko, ko. Andeh. Ko awak ka manjua cirik. Astagfirullah. Ah, aduh, ko. Andeh. Ah, halo. Halo. Iko ado cirik jawi banyak, ah. Eh, payah sinyal. Cirik jawi? Ayo. Ah, di, di, di. Alamat? Ah, di kandang awak, Pak. Ah, jadi bisa Apak kamari? Ah, di, di, di. Ah, Sherlock. Ah, di, di, di. Ah, iyolah, iyolah. Ah, ambo tunggu di. Lah, den jalan ka situ leh. Ah, capek di, Mang. Ah. Ah, tu. Ah, latiah lo dek nelpon toke kancang ko. Siko banyak jawi. Siko mungkin. Ya, caliak HP tu. Nyo kirim alamat. Tu lah masuak alamat. Ah, iko. Ndak jauah nyo dari siko. Caliak lu. Ndak jauah leh tu ah. Mungkin ado urang agak ai. Contoh, nah, aku nampak jawi ya. Nampak tu ya. Makan. Hah? Ayolah makan. Makan yo, kawan. Puaso agak, kawan. Eh, puaso ni tu. Iyo, kawan ndak puaso? Lai. Bali nasi tu, dah. Tu, makan. Iyolah nyo, kawan. Barang. Bali dah, kawan, kawan. Kak, makan ni, kawan. Datang ni, kawan. Kawan, kawan, deh, kawan. Cek, duo, tigo, ampek, limo. Tambah anak ciek. Oh, ado lah. Eh, banyak jadi kawan, eh? Banyak lah. Ya, kalau piro ciek, ah, banyak lah, suruh nyoba. Tolong lah. Pak Jawi. Pak Jawi. Sehat, sehat, Jawi, eh. Pak. Pak. Ah, ah. Oh. Oi. Pak Jawi. Oi. Deh. Banyak jawi, eh? Eh, lain lah, lumayan. Sudah. Tapi kan jua jawi batelepon aden cako. Jue-juean ka bajue ke? Kawan ka manjue? Jawi. Tak ado dah. Yang punyo sia? Indak abih. Jawi ko sia tu? Den. Tu a nan ka bajue? Sia HP ko? Aden tadi caliak di bawa HP tu indak. Di map. Dakek siko umah si. Eh, umah jawi tu dak umah apo tu. Eh, siapo mungkin deh? Si Naun. Si Naun. Iyo, nyak balakang, nyak kandangnyo. Balakang tu? Iyo. Ma ado kandang tu? Ndak ngerti deh. Ndak. Wah, lalu ke kuah. Ah, ndak tu deh, buek lah peta tu. Jangan suruh 5.000 peta. Tu, tu. Ah, yo, siko. Wah. Liek lah. Yo. Kan di siko wak kini dak? Ko. Ah, nyo puta jalan iko saketek. Ah, taruih ka siko saketek. Ah, tibo Ambo siko, ado gerbang siko. Gerbang. Gerbang Gumpuik namo. Oh, iya. Manjalang masuak ka kandang, tibo ka situ, tibo kandang. Ah, ndak bitu deh. Ado caro yang rancak, Cik. Nak copek tibo di kandang inyo. Tibo di muko gerbang deh kan, baco, "Au, au, au," tigo kali, push up tigo kali, langsuang tibo di kandang eh. Oi. Ha, mantap deh. Ai, penasaran deh, nah. Sakali den caliak kandang jawi, ah, teknologi pakai tu. Tentulah, dok be. Canggih lah dari teknologi terkini tu. Ya. Kau lebih, kau dak? Baik. Lah. Nyandak, pailah kian lu. Ayo, di situ lu. Kan lebih lah. Babuko lu gang ko hari lah jam 4. Ah, jadi, jadi. Kok ambok tu lu ka siko ya kan? Mambok si jawi tu. Hah? Lah. Makasih ya. Lah, lah. Bye tu. Ha. Ah, piti tu buko lah tu kok. Eh, dak tu. Jangan apo dah. Eh, ndak, ndak. Makasih banyak ah. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ado mangsa den. Jaguang. Jaguang. Dah minyak jaguang, jua jaguang, ayuang. Banyak kuciang dah, ayuang. Ka jaguang manih ko, ayuang. Jaguang, ajak je tu, puaso, eh. Yo, ayuang. Jua jaguang ko, ayuang. Sanak mesti banyak nan nio makan jaguang. Astagfirullah, puaso kini dak. Tu gara-gara angin ko. Jaguang. Jaguang. Ah, lah tibo lah bajaliak. Ma lah gerbang. Ma lah mode gerbang siko. Iko pintu gai. Baliak lain aponyo. Lain hawonyo. Ah. Den ingek. Ingek den lah kecek urang tu. Baliak bisa bantuak ko. Eh. Karajo nak. Koyok copek-copek den ingek saru apo ko. Yo deh. Bismillah. Tuh. Wah. Ayo, tigo besar pendek, balik. Ayak kudu. Ayak kudu. Bismillah. Ya. Ayak kudu. Ah. Ayak kudu. Ya. Eh. Lagi ingan aja, eh. Buka lo suasana, eh. Canggih lo password untuk masuk ke dalam, eh. Tu iyo dah canggih. Zaman jin kini lah, bayo dah mah. Jambu. Bisa lo jambu kacuik jatuh, eh. Batang jambu. Kacuik siko. Mani mah, coy, mani deh. Lamak nang ko jambu ko, deh. Makan, makan. Makan capek. Ah, makan. Astagfirullah. Puaso kini, eh. Yo, makan je lah. Puaso, Rek, deh. Alah, kadang ko ndak puaso doh. Satangah 5 lagi. Ah, ya. Pado dia makan tangguang. Woi, woi. Den pai lah. Makan je lah, woi. Masih untuk buko kok. Lumayan deh. Woi, makasih datang. Woi, makan canggih manusia nan ciek ko, eh. Kuek nah iman ndak bisa nak manggaduah tu. Eh, iyolah, pensiun lah den jadi jin leh. Nah, baliak lah leh. Balilah cirik, balilah cirik jawi, ambo makan jo cirik jawi. Eh, cirik jawi lo. Oi, toke. Oi. Siko lo. Ah. Ah, siko ah. Manyo ko? Eh, ko. Iko ah. Cirik, cirik, balilah cirik. Ko cirik jawi banyak kian. Ai, ko yo terpesona, mantap. Entahlah yo. Alah. Angik den. Ah. Tadi kejadiannyo. Rancak jawi ang, eh. Bara jua? Hah? Bara jua ko? Ko sakilo, 1.000 sakilo. 1.000 sakilo. Ah, murah. Murah, yo. Ko akses apo lai ndak payah? Hah? Akses kendaraan. Ko mambawo apo? Hah? Akses kendaraan? Yo. Tanang ajo. Nampak gerbang cako? Oh iyo, canggih gerbang ah. Canggih. Jarang sebut dek tu. Apa? Iyo ka bali? Den bali, den borong sadonyo. Hah? Borong sado. 1.200 sakilo? Bialah. Di sakandang den bali. Ah, di. Iko takana den lah. Hah? Ko ciek jawi banyak ko ya, bara lamo nungguan? Hah? Bara lamo nungguan banyak ko, ciek jawi? Apo ciek jawi? Ya. Bara lamo. Iko 2 hari nyo ko. Perfect, eh. Eh, cakep. Ko rancak tanaman den di rumah deh. Arek tu deh. Hah? Ajo jawi-jawi lah. Eh, jawi den lah ka bali. Nanti boleh? Tak usah deh. Rancak nampak den untuk produksi cirik. Untuk menghasilkan cirik tu perlu jawi tu. Ah, pokoknyo dimandiin. Ah, aden ado bisnis mantap. Ah, ado. Iko dek jawi yang rancak untuk produksi cirik. Iyo. Kalau dek den yang perlu, dek den ndak dagiang jawi deh. Cirik jawi. Cirik jawi. Tu? Antuak den baa jawi yang tu? Hah? Jawi? Iyo. Cirik je lah. Hai, jawi dek den. Cirik je. Cirik den bali. Jawi kau tahu anak asal dari ma? Dari ma deh? Dari Cino. Ah, tu pandai bahaso Mandarin ke tu? Ah, licin pawa. Ah, pandai tu. Mangunyah pawa. Hah? Canggih, eh? Iya. Ah, dak bitu deh. Aden boli lah jo kasodo-sodo siko ah. Jo paralu jo ang den boli. Bah, den jua ang nak. Lai. Ah, deal, deal. Deal, deal, dikecek ka mak tadi. Ayolah, capek. Tunggu siko ah. Ah, mak, den boli jo mak. Oi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Mangalo!